Phung kaham. Takhuk bukhurokno tini Christmas ni jotono chibai tei hambai yapharo. Jotono kaham tongbai thung. Chwng tini Christmas ni chamung paiti paiti swnamjak chini Kantorai Baptist Church ni bai. Omo chini takhuk stand, bo kotorma no bini bo chamung chamung Kerala o. Chini motha prai bo kotor tongbai o. Iya bo kotor. Singkai, singkai Chempla. Singkai Chempla. Singkai Chempla, cheng. Secretary Chempla. Oh, mwkhwi sogwi tongo, mwkhwi. Abo mwkhwi. Yang oi chini mama test khai tongo, mwkhwi chawi. Nagodo. Tokti rok khukbai kha, tokti. Oro mangso tongma jaga rok, hinwi rok. Mangso tao songnai se. Mangso kwrak gwi phaidi ma se kwrak jak ya, khe bo ler kha tei mangso. Ta se kwrak gwi phai songnai tiyar. Chini boy rok bo khai desi tok songnai tongo tokla. Mangnwi, o mangnwi 3 kg upor tongo. Tini joto mothono, joto denomination no sara world no chamung tiyar khlainai tamo hinkhe Jisu achaima salno twiwi. Chini girja. Borok phaiya ko. Tabuk kitchen kisa khainai. Mothang borok no. Puila chini secretary no kisa interview nagana. Tok twi no diary siri, mama. Kologoi. Ayo secretary. Taklai 2023-24 ni Christmas ni o. Bahai ma tongkha tabuk jora. Tabuk jora aswk bosoro khe chwng pailaiya hoilaiya. Taklai hwnkha khe borok chini mothani ongkhor baikha. Aboni bagwi abo chini panda program 11:30 o chini joto samung paibaikha. Abo chwng kaham khe Kaitorno chwng lobma laisinai time ni bisingo. Aboni bagwi belai tongthokha o 2023. Chwng proti bosor tongthogo, o bosor bo chwng teibo tongthokha. Chwng kwtal, ati kwtal bo mankha. Chini bwkha seklaima rok bo hambaikha. Mui rok bo tabuk hokbaikha. Acha, ta kaisa swngmung hwnkhe, ano video nugwi to baksa uansuknai, borok simi chalaio, Christian rok simi chalaio, hwnkhe je Kaitor maya tiri je borok songwi chalaiya, borokno tamo kok kwcharmung rwnai? Borokno kok kwcharmung hwnkha khe borok bo phaidi, Kaitorno surimani chini kubui Kaitor. Borok phaikhe borok bo chwngmasa tongthok mannai. Tei chwng chini langma, chini langma nangmani hwnkha khe chwng o swngcharo kwlangma thangnai. Chini je phola chwng Kaitor tongnai, chwng Kaitor chalmani bagwino bo chwngno bini Christmas o salo bo achai phaio. Bini chuknoha sorgo saka twlangna bagwi. Ang bagwi norok jotono chini logi phaikha hwnkhe, belai kheno chanai. Hamnai norok chini logi rwdi. Norok nokrogo chini siridi. Tei bonono ani chini yachak hwnkhe nini langmao bo, nini family bo Kaitor hamari khainai. Acha. Ang siwalai kisa chini review disturb thangkha. Borok mangso bahai manlaiwi. Yathek seklaiwi walai ses, borok dol kiching dol, borok tini walaikha. Hingke hambai chini secretary no. Hambai do secretary. Hambai. Obo nokno ta phunai, omo tamo nokno tini. Tokla, desi tokla yathek, omo sogwi chalani tabuk. Hingke chini takhuk Subodh. Nwng to kukar ni da wngkha tongjak mo? Convener. Kukar ni convener no kisa kosma hingke na. Decorator ni convener ka kri pela ro kaka se. Oh. Nge tao mwkhwi ni da. Oh, mwkhwi ni, mwkhwi ni kai sabo. Mwkhwi ni kai sini Ramu. Nokar Ramu na puila. Distance, distance. Acha, chini takhuk distance. Nwng to mui basiya jat hwnmani chwng se mano. Hingke mwkhwi songma jaga o to thok rok siya sai khna gale. Chini mui ni bisingo sobse mui kusung khe mwkhwi. Mwkhwi. Hwnkhe mui okra hwnkhe chakhwi. Chakhwi hwno. Tini bo songjak liya. Mui kwchar hwnkhe gudok. Haino bisiro kaham kwrwng tonglai khe hwnkhe chwng mui okra khe ma songlainai. Chini sur phwrwng kalong tusu borok tongno chwng ma narwknai. Belai no tini thongmui bangkha. Thongmui bo chwng songwi cha nango. Hwnkhe sida sugar, diabetes komnai. Haino wansukmani. Tabuk chini o Tripura chini culture twi bo chamung twi bo kwbangma tokro bitorko wng tonglaio hwnkhe. Tini simi no phainai 2024 ni Christmas ni simi no chwng thok sar mui chanai chesta khainai sinai. Acha. Thok sar ni mui chalai sinai na phurle. Abo chini Kalbari rogo bo mamya khe wngkha thok mui mang chalai na. Age 3 liter bai se Kalbari pai pho, tabuk khai tinta tin rok se Kalbari rok mui ma songo. He da? Ekdom chaliya, am bagwi borok bo lasting bisi kamo. He da? Emon ta desi mui borok rok chalo, he da? Aisen ta kok diste, ari ko subot. Bahai to thoka, mwkhwi rok, somno nangkha. Mwkhwi se hwnkhe ba khwinani nangta. Bimung se mwkhwi. Mwkhwi. Bo khwiya khe singya. Singya. Borok tei twiya hino, twi khe ulta thoiya singo. Kisa kisa khwikya, tala sakha. Tamo khwi bo? Omo khe joyphol. Joyphol. Tabuk joyphol ni jora, joyphol mwkhwi. Hambai, thok na? Thok na. Chalaina? Chalaina. Acha. Se dakho Ojoy. Nwng tiyar wng phaikha wasi panda khaina bagwi. Hwnkhe wasi panda bagwi norok gan rwchapmani kaham khe swrwng kha le? Praise and worship khaina bagwi chwng ready wngkha tabuk. Ready wngkha na? Acha, hambai. Acha, hambai. Hwnkhe tonsinai aswkno video khlai siwano. Dipri nakha norbo khna kana. Hwnkhe ani swi tampi warjak kha yakung khorang thangkha iko. Swi tampi no tei khoroksa tei masa swi war kok tampi. Tangkha. Dako. Tonsiwano kha khamkha swi warjak kha tei swi war kok thangkha iko. Phaikha Hajit. Hajit. Tonsiwano do hambai. Kangkol tongbaidi. Happy Christmas all Tripura Bukhung Bara.